Qanorooqareermat silassarlu saqqummiunneqareermat maanna juulleriartornerani erinarsoqatigiit pingaarutaat sammilaassavagut. Ilanngutassani takusaqartassaagut, tassa suleqatitta taamarip erinarsoqatigiit kalutit juullimut sungiusartut alakkarnikuuai. Isersimasoraagut teologi Ivalu Reimer aamma ukiorpassuarni peqataasartoq, tassa erinarsoqatigiinni 14-inillu ukioqarluni erinarsoqatigiinniittalersimasoq Emilie Mølgaard, tamassa. Qujan. Juulleriartuleqaaq, ilissi suna qilanaarinerpaavisiuk? Uanga juulleriartornerani naalagiartitsinissakka Ilulissani. Ilulissani vikariuartortussaagama sapaassuarminngaanniit tassa naalagiartitsillattaalissuunga. Qilanaarnarsuarput illoqarfik inunngorfinni peroriartorfinni naalagiartitsinissara. Qanorlimi. Nuannissaaq. Illimmi? Uanga juullisiutini erinarsuutini tussiaqattaarutissanik sungiusarneq. Taavalu aamma soorunami juullikkunni tussiaqattaarnissaq. Aallartereerata sungiusarluta. Aa. Nuann. Ila, qanorlimi aamma nuann. Ila. Tassa aamma aallakaatitap naajartulernerani KNR TV-mi pisortarput Mathias Davidsen aamma KNR TV-mi aaqqissuisoq Nuno Pedersen pulaartorilaarumaarpagut, taakkumi decembarimi KNR TV-mi suut aallakaatinneqassanersut saqqummiukkumaarpaat. Siullermillu erinarsoqatigiit kalutit tussiartut takusaqarfigeqqaalaassavagut. Antunnguaq Johansen, illit uku erinarsoqatigisartakkatit qanoq oqaasertalilaarsinnaavigit? Erinarsoqatigiit kalutit ukiut kingulliit aallartippakka. Una siunertaanerullugu erinarsoqatigiittarneq kalusiullugu, annaanerullugu, tammariartuleraluarsoq qaffatseqqikkusullugu. Uku kikkuuppat ilinnut? Uanga tassa taakku qatanngutikka erinarsornerup silarsuaani. Iluaqussuakka. Qanoq sungiusakkulaartigisarpisi? Sapaatip akunnerani marloriaraq. Marlunngornikkut arfininngornikkullu. Juulleriartornerani akulikillisarpa? Pisariaqavissappat ilasarpagut. Kisianni qanillivinnerani aatsaat paasinarsivittarput ilumut pisariaqartitsinerluta. Sungiusarnerit nuannersoq qanoq oqaasertalersinnaavigit? Oqaasertaleruminaapporluunniit nuannertagaarmat, pequertagaarmat. Paquminarsinnaasumik suna tamaat ukua qaqittaramikku kanngunaannartarpoq sungiusarluni. Naa. Suummi unammillernartarpat? Ilikkartitsineq ajulerneq taanna uanni unammillernarnerpaasarpoq. Erinnat piumasakka imaluunniit atortikkusutara pulatinnajuleraangakku immaqa unammillernarnerpaasarpoq. Taava juullikkunni qanoq piareersassuisi? Tassa juullip tungaanut sungiusarneq massakkut ingerlapparput. Sapaatip akunnerani marloriaraq suli massakkumoorluta aamma ingerlapparput. Aamma atugassagut sungiutipajaajusareeriaratsigit immaqa pisariaqarpallaassanngilaat sungiusarnerit ilanissaat. Appiffigilaarusuppitigut? Naa, ilaana piareersimapput. Qanoq ippa tusaallugit? Tulluusimaarnaq, nuanneq. Ingammik massakkut ila erinarsoqatigiit ikiliartuinnarami sineriassuatsinni. Tassa nuanneqaaq nutaanik saqqummertoqarsimammat. Illit qanoq igivigit? Nuannareersuarpakka, pingaaruteqartartorujussuugami aamma naalagiaqatigiinnermi erinarsoqatigiit peqataanissaat. Naalagiarneq nuannersuutittaramikku taavalu kivitsitsisarlutik qamuuna misigissuteeqqarsaatit tamaasa attorlugit oqilisimaarneq, nuannaarneq, pilluarneq tassuunakkut aamma tunniuttaramikku. Emil, tassa illit 14 ukioqarlutit erinarsoqatigiinni peqataasalerputit. Sunaana nuannerutigiga? Immaqa uaniinneruvoq meeraagallarattali erinarsorneq, tussiarneq ima nuannarigatsigu. Angajoqqaatsinniit aatannguakkutsinni, tassami anaanama angajoqqaavininngaanniit. Taavalu aamma inuusuttuaraanngorluta tassa paatereerpassuunikuugatta, tassanngaanniit aamma nuannissusaa tassa pinngitsoorsinnaajunnaarsimasutut misigisimavara. Aamma anersaakkut qamuuna erinarsoreerluni nuannissusaa. Soorlu tunniussaqarluni nuannersumik tassa taanna pinngitsoorsinnaanngisara. Alutornaq, tassa ukiut 45 erinarsoqatigiinni maannamut peqataasimavutit. Alutornaq, ila. Ii. Qatitugavillu tusarnerlutit. Ui. Ii. Massakkut takorlooruminaatsilaarpoq ullutsinni 14 ukiullit peqataasalertut nukappiaqqat. Ila. Qanoq soqutiginnilersinneqarsinnaasorivisigit? Tassa taanna eqqartulaartarparput ima erinarsoqatigiit ima uummatinik paanni. Ima kinguariartorneq qanoq ilillugu paggarsimaarsinnaavarput imaluunniit qanoq kaammattuisinnaavugut assersuutigalugu meeqqat atuarfianni. Ila meeraagallaratta meeqqat atuarfianni taamanikkut toorlugu sangertarpugut, tassa erinarsortarpugut. Taava ullaakkut atuariartoraangatta ataatsimoorsuaq ima erinarsoqatigiitsittarpaatigut, tussiartittarpaatigut, qinoqatigiitsilluta. Ila tassaniikkami aamma anersaakkut qanoq inuttut ataasiakkaatut ima pigisaqarneq. Massakkut uanga isumaqarpunga anersaakkut taanna amigaatigileriartoripput. Katataqarsimagunaratta ineriartupiloornerup pigisaanik. Ilami suna tamarmi nutartertuaannarami taavalu ima nutarteriinnarluni nutarteriinnartoqarsinnaanersoq eqqarsarnartoqarsuaq massakkumut. Uanga aamma tassa angumeraara atuarfimmi ullaakkut atuariartoraangatta morgensangimik taasarpaat. Aamma tassa qanoq atuartinneqarnitsinni aamma ullaakkut erinarsortarneq. Nuannersorujussuuvoq. Maannamut iluaqutigilaartarparput taanna ilaanni Pipaluk erinarsoqataasarnikuuvoq. Una maani sunaava? Iluaquteqarpoq. Ila, ilumut. Ivalu, ilinnummi uku juulleriartornerani erinarsoqatigiit tussiartarnerat oqaluffinni qanoq ilinnut tunniussisarpa? Tunniussaa annertusarpoq. Aamma una soorlu palasitut juulleriartornerani ulapaarfiit assigiinngitsorpassuusarami eqqissineq, anersaakkut pissarsiaqarneq, una kristumiutut inuunermi anersaat aallaavigalugu taassuma aallunnissaanut eqqissineq, toqqissineq, iluarusunneq qamuuna taanna misigisarpara erinarsoqatigiit peqatigisarnerani. Emilie, tassa juulleriartornerani erinarsoqatigiit aamma ulapaaleruttortarput sungiusarlutik. Taamatut sungiusaqattaaleraangassi una ataatsimuualaartarnersoq arlaatigut allanngortarpa? Ja. Qilanaarisimallugu ima soorlu poorskimut, juullimut, imaluunniit inuiattut ullorsiornissamut assigiinngitsunik pisussanut ilanngutakoqqinnissaa, erinarsoqatigiit peqatigeqqinnissaa, taanna anersaaq nuannersoq, qiimaneq, illakusattarneq, ilumoorsaaginnarnermik ajoratta. Tassa taanna qilanaarnartuaannarpoq. Illit erinnat juullerpaluttoq sorleq nuannarinerpaavit? Juulli nuannarisorujorujussuugakku. Juullerpaluttut immaqa tamaasa nuannarivakka, arlaat juullerpaluttut appikkaangat raatiukkulluunniit tassa erinarsoqataasuaannavippunga sunaagaluarpalluunniit. Aamma nuannertarnermik. Suu, taava killitsinnaarisara taanna juullimi atortagaat, qanormaa inngilerpassuit. Guuter. Guuterput. Ja. Taanna iluunngarlunga taanna tassunga tusiaqataasarpunga qanoq tamaat attorlugu pikkunartarnermut. Taava palasitut aamma tassani tussiummi suna tamaat qamani attorlugu naalagiarneq, nuannersuutinniarlugu eqqaamasat tamaasa qamaniisillugit erinnakkut tusiaqataanikkut tamaasa annillugit unnersiutiginnillugu eqqaamannillugu. Takorloorumina. Emil, illimmi? Ja, aamma Iivalutut immaqa oqarsinnaavunga. Juullisiut nuannersunik. Immaqa ataaseq taasinnaavara juullip unnuaani. Immaqa taallaat ataasikullassuaq qangaaneq qissiakkuugallaratta atornikuuarput. Attortinnartorujussuaq taallaat imartunermut, erinaalu nuannernermut. Taava soorunami aamma guuterput. Taanna immaqa kalaaliusugut tamatta pinngitsoorsinnaagunanngilarput tusassallugu juullikkunni. Ja, ilumut, isumaqataavoq. Tassuugu piareersartarneq neriuuteqarnerlu ilaatigut eqqartussavagut. Emilie, tassa aallartikkatit erinarsoqatigiit kalutit juullernissaanut sungiusartut takuagut. Illit uummatit nipaanni erinarsoqataasarput qanoq piareersartarpisi? Tassa siullermik ima soorunami sungiusaasorput. Taanna aallaaviunerusarpoq. Qaqugukkut taavalu qanorlu sungiusassanerluta. Taavalu suut aamma atussanerlutik. Taava tassanngaanniit aamma iluaqutigisaratsigu uagut ima isumasioqatigiillaqqikkatta. Sungiusaasorput kisiat pinnagu kisianni tamatta qanoq isumaqarnerput paasiniartarparput. Immaqa una atorutsigu imaluunniit una. Taava taamaalilluta piareersarneq aallartilluartarparput. Nuann. Taavami Ivalu illit juulleriartornerani, una tassa eqqaalaareeraluarpat aatsaaginnaq erinarsoqatigiit kivitsisarnerat. Qanoq susoqaraangat attortinnarnerpaasarpa naalagiartitsilluni? Naalagissat tamaasa ilaat saallugit naalagiartitsisarneq. Kiinnat assigiinngitsut isigisinnaallugit. Eqqissisimanerat, pilluarnerat. Taanna attortisimanartarpoq. Pikkunartarami aamma misigissutsit assigiinngitsut taamatut. Ja, pigalugit. Emilie, tusarnaartitsisimagaangasi qanoq utertitsiffigineqartarpisi? Ingammik torrallaasimagaangatta nuannertorujussuarnik oqaatsinik tunineqartarpugut. Taavalu aamma una ila tunniussisinnaaneq ingammik piareersarluarnikuulluni, sungiusarluarnikuulluni, torrallaareernerup kingorna naammassisimaartutut. Yes, torrallapparput. Taanna aamma oqaatigiuminaappoq qanoq oqaatigissallugu ima tunniussisarami aamma timimut, tarnimut. Tassa eqqaakannerpat timimut aamma tarnimut tunniussisartoq. Taarsiornermi erinarsoqatigiit arlaatigut kivitsisarneq malugisarpiuk? Tassa malunnartorujussuusarpoq, malunnartarpoq kivitsisartut tassani ukua tusarnertorujussuugamik, ilaa allaaneq ajorami pavani sumi pinerpa. Taava pavani inngili soorlu akornanniilluni qilaa arfineq-aappaani immaqa taamani oqaraanni. Taanna nuannernerpaajusarpoq, toqqissineq, eqqissineq, kisimiigani misigineq, ataatsimooqatigiinneq, erinarsoqatigiit qiviarnerani, naalagissaq qiviarnerani, tassani eqqissineq anersaakkut isikkumik isiginerminni aamma anersaakkut tunniussinerat naalagissat. Taanna nuannernerpaasarpoq. Takorlooruminnik oqaatigisatit. Ila. Tassa eqqartulaareerparput aamma erinarsoqatigiit aamma ikiliartornerat taanna qanoq aamma soqutiginnilersitsisoqarsinnaanera. Qanoq kajumissaarerusuppisi immaqa illit erinarsoqatigiinneq peqataassariaravit isiginnaartunut immaqa soqutiginnissinnaassunut? Tassa piumagussi kisinnasi saqqummerniaritsi amigaatigaatsigit, sineriassuartut tamaat amigaatigineqarpusi, piumallerussi tassa misiliartorniaritsi. Ja. Nuanneq. Tassa sapaassuaq sapaatiuppat sapaassuartussaavoq. Immaqa taanna aamma apeqqutigilaarutsigu. Qanoq ileqqoqartarpisi? Uanga sapaassuaq orninnerani ileqqoqartarpunga palasitut, suna tamaat naalagiarnissami ingerlalluarnissaannik qulakkeertarpara, evangeliussaq taassuma oqaluussiorneq, naalagiarneq tamaat taanna isumagisarpara qanuttut isikkoqassanersut. Tussiutit aamma toqqartortarlugit, erinarsoqatigiit attavigalugit, sumilu appissanersut aamma taakkua inissitsiterlugit suullu atorneqassanersut. Ulapingaatsiartarpatit. Nuannertorujussuusarpoq. Emil, ilissimi? Tassa apeqqutaavoq sapaassuaq siulleq suniarnerluta. Ilaannikkut tussiaqattaaq qusaasarpugut sapaammi siullermi, adventip sapaataa siullermi. Taava taamaanngikkaangatta soorunami nerilluataarnissarput pilersaarusiulaartarparput. Qilanaarnarsigamimi ila. Ila. Qaarsilajuaannaamilerlu. December tamaat. Ila. Ja, Emilikkut Ivalulu qujanaq pulaarsinnaagassi aamma sapaassuarsiorluarniarisi. Qujanaq ilissilu. Qujanaq. Qujanaq. Imaallammi aamma paasisaqalaarpugut erinarsoqatigiit qanoq pingaaruteqartartiginerat. Ingammik sineriassuatsinni aamma. Ja. Tassa maanna erinarsoqatigiit kalutit takusaqarfigeqqilaartussaavagut. Taassumalu kingorna KNR TV-mi juulleriartornerani suut aallakaatinneqassanersut sammissavagut. Maanna isersimasoraagut KNR TV-mi pisortaq Mathias Davidsen aamma KNR TV-mi aaqqissuisoq Nuno Pedersen. Tamassa. Qujan. Qujan. Mathias, tassa juullileqaaq. Decembarip ataasinngorpat aallartittussaavoq. Aammalu pissanganartuaannarluni immaqa aamma isiginnaartunut ammartagaq sorleq TV-kkuussanersoq juullilernerit tamaasa taanna qilanaarineqartarmat. Taanna immaqa siulliutilaariarutsigu suna aallakaatinneqassava? Tassa ukioq manna ukiorpaalunni kingumut utersaalaassaagut. Tassani torulliaqqat ullorsiutaat immaqa ilisimaneqarneruvoq Tryllerikkikkut. Tassani ukioq manna ammartagaqassagatsigit. Taakkua alianaartitsilaarumaarpagut ukioq manna. Alianaasoq. Ila. Matti, ukiuni kingullerni taanna ammartagaqarneq ajorpoq. Tamanna qanoq nassuiaatissartaqarpa? Tassa imaappoq, qanoq pituttoqqasorujussuusarsinnaasarpugut avataaniit suliarineqartartut soorlu ammartagaq eqqarsaatigalugu. Ammartagaliorneq suliaangaatsiartarpoq. Taamaani uagut suliffeqarfimmi, KNR TV-mi suliassagut inuttatigullu angummassinnaaneq ajorpugut ammartagaq suliarinissaanut. Tassani pingaarnersiuineq, aqutsisuninngaanniit pingaarnersiuineq tassani peqqutaanerusarpoq. Taamaammat ukiuni kingullerni avataaniit ammartagaliorsinnaanissamut periarfissallit taakku isiginiartarpugut, soorlu siornaak kingullermik nutaamik sanasoqarpoq. Nissitoqaq Annissermiu taamatut eqqaamanerlunngikkukku Nissi Olsenikkut suliarineqartoq. Taakku nutaartugarivagut siornaak. Taava saaffiginnittoqassappat soorlu avataaninngaanniit soorunami misissoqqaartarparput tulluarnersoq. Suliarineqaruni takutissinnaanerput taakku taava misissoqqaartarpugut. Ukioq manna soqanngilaq taamatut nutaamik sanasoqarnissaanut pilersaarusiortumik. Taamaammat kingumungaatsialaaq qiviarluta, utersaalaarluta ukioq manna ammartagaqassaagut. Tassa allanik aamma decembarimi pilersaaruteqarpusi. Nuno, illit inersimasunut ammartagaliortussaavutit. Taanna oqaluttualaarsinnaaviuk? Tassa oqaluusernikuuarput susinnaavugut, nutaaleersinnaavugut, taamaalilluta ammartagaliisugut ilaqutariinnut tamanut tulluartoq. Immaqa inersimasunuunerusoq, immaqa taama oqarsinnaavugut. Suliffeqarfinni juulli. Suliffeqarfinni ilaanni nalunngilarput juullilernerani amerlanerit iliuuseqartarput. Immaqa allaffimminni pinnersaasarput, nissiaraateqartarput, assigiinngitsunik. Takunngikkaluamik, nutaamik, nuannersumik suliaqassuugut. Suliffeqarfiit 24 pulaarlugit. Alutornassaqaaq ilaa aamma ilaa ileqqoqartaramik allatut. Nuannissaqaaq suliaralugit aallakaatillugillu. Taakku saniatigut aamma juullip tungaanut suut qilanaartuutigisinnaavat? Ukiut arlalinngorparput adventini, adventip sapaataani nutaanik aallakaatitsisarluta, inunnik oqaluttuartunik, ukiut manna aamma taamaaleeqassuugut. Taava ukiut qassinngorparput Matti aamma ullukinneq aamma taanna suliaqarfigiumaarparput. Ilissilu aamma KNR-ip tusarnaartartunut isiginnaartartunullu pilluaqqusinerit taakku ingerlassapput. Tassa taakku kisianni ullukinneq ukiut kingulliit marluk pingasut immikkut aamma ukkatarilerparput ukiut manna aamma taamaaleeqassuugut. Ilisarisimasaqarpit? Tassa ukua nalinginnaasut imaluunniit ukiut tamaasa ingerlattakkagut soorlu assersuutigalugu Hans Egedep oqaluffimminngaanniit juullimi tusarnaartitsineq decembarip 7-ianni ingerlanneqartussaammat taanna aallakaatissavarput. Taava taassuma saniatigut 14-ianni KNR-ip juullimut pilluaqqussutaa aamma taanna aallakaatikkumaarparput. Nuno eqqaatsiarigaa ullukinneq aamma pingaartipparput, piffissaq kingulleq eqqartungaatsiartarparput aamma pingaartillutigu arlaannik malunnartinnissaa qanga siulitta malunnartilluartagaat aamma uagut eqqupparput taamatut oqarluaannaraanni. Taassuma saniatigut ukiut naagujukkut aamma nutaamik sanaffigiumaarpagut. Taava juullikkunni erinarsoqatigiit soorlu Aavaat Danmarkimi tusarnaartitsinerat aamma takusaqarfigiumaarparput. Taavalu taassuma saniatigut maani erinarsoqatigiinnik takutitsisinnaanerluta nutaanik, nutaartugassaqartitsisinnaanerluta taakku ilanngullugit misissuleruttorpagut. Aamma nalinginnaasumik aallakaatittagarput aqagu juulliaraq 23. december aallakaatittagarput. Aamma taanna nuannertaqaaq, aamma taanna aallakaateqqissavarput. Tassa decembarimi qilanaarutissaqarluarpugut. Ja. Ila. Torrak. Imaallaat aamma paasilaarpagut suut TV-kkut aamma aallakaatinneqassanersut. Tassuugu naggasiissaagut. Matti, Nuunulu, tassa sapaatiuppat sapaassuartussooq, ilissi suna qilanaarinerpaavisigit? Tassa meerartaqarluni soorunami sapaassuaq siulleq taanna malunnartilaartarlugu nuannertarpoq, aamma meerartaqarluni malugitikkusunnartarami tamakkua. Aamma juullerpaluttoq neriuppunga nuna aamma qaammalaarumaartoq. Tarrajukujukkami aputeqanngitsoq. Nuna qaammalaassappat juullerpalunnera malunnarnerusartutut ittarami. Nuunu, illimmi? Tassa uanga Mattitullu meeraqalernikuuvunga marluk. Panipput massakkut allinermi, tallimmiingajakkami. Qilanaartorujussuuvoq. Ilaqutariilluta ataatsimuusuugut. Siullermeerlutalu aamma isumaqatiginikuuvugut orpiliaq ikit peqataasullu panipput allinermi paasisinnaalernikuugami. Panipput qilanaaqaaq, kjolitaasagamigooq. Inequ. Inequ. Ja. Ja. Qilanaarnaq, uagut aamma qilanaarpugut. Isiginnaartusi sapaassuarsiorluarisi ilissilu aamma. Qujanarlu. Marlunngorpat juullerpaluttunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.